di sa harapin. Ayaw, pre. Tapos natin si Arlo. Punta natin. Ayun, oh. Knock, knock, let the devil in, malevolent as I've ever been. Head is Den. Ano, tara. Punta natin si Bantutoy. Tara. Let's go. knock, knock, let the devil in, malevolent as I've ever been. Head is big. Ay po, tara. Tara. Let's go. Let's go. Abang si Pan Matthew. Tara, abang si Pan Matthew. Yoy. Knock, knock, let the devil in, malevolent as I've ever been. Head is Ay, Bella. Hindi nga. Hindi na nga ako natulog eh. Yung siguro ko. Ewan ko. Kung sa puno yata nakatira yun. Puno eh. No? Bossy. Pirami. Masakupal at mga umakas. Sige! Live na. Tangaling na. Isa po. Isa pala. Tingnan namin. Tangali na. Salukay. Salukay. Hindi na magising eh. No? Aga pa naman. 7, tumatakbo na kayo doon. Tricycle ako papunta. Ay, nanganasay siya. Talagang pag Pinoy talaga eh. A few moments later. Bago. So, bago eh. Knock, knock, let the devil in, malevolent as I've ever been. No? Bago yan. Amoy pambili. Amoy Pasko ko eh, no? And all are one in God. Alak pa ako. Pa ako sa... Yan, dito kami sa Garden of Memory. Yan. Mga, tara na. Let's go. Go. Kanta ko. Kanta mo. Ready ka na ba? Pwede na. Pwede na. Tara. Ito. Lumasama natin bro. Tapanta tayo ah. Okay, ito si... Ito. Ito, ibigay natin. Tingnan natin. Ito. Di ko kayang tanggapin na mawala ka na sa akin. Yan ba yan? 5 pesos. Thank you. Agad lang. Isang bilis. Di ko kayang tanggapin Na mawawala ka na sa 5 bigyan mo pesos. Thank you. Thank you. Thank you. Pre. Pen, di sa pen. Ito sila Dermasan. Bigyan mo. Thank you, Thank you. Bye-bye. Okay, kasi pa, ma'am. Tutukan mo, pen. Tutukan mo, pen. Pen, di sa pen. Thank you po. Sayang naman. Thank you. Dikit mo konti, pre. Tutok mo lang, pre, ah. Pen, di sa pen. Ayaw, pre. Ganda ni ate, oh.